Tëëkɛ Christian da̱ŋ rɛw rɛy luaak Kuɔth. Christian kɛl buayɛ. Christian dɔ̱diɛn jiäkä. Go̱o̱rä bä cɛ diac in. Christian ɛ nhiam ɛ Christian mi mɛt rɔɔdɛ duŋ ni ɣöö tɛth lɔc luaak Kuɔth kɛ jɛ, tɛth lɔc naath kɛ jɛ luaak Kuɔth. Christian ɛmɛnä ɛ ram mi jɔɔc rɛy lɛn ɛ luaak Kuɔth. Dɔ̱ŋ ɛ jɛ ram la naath ŋi̱i̱c kɛ diit, dɔ̱ŋ la naath lät ɛ ruac Kuɔth, dɔ̱ŋ cakɛ diit, dɔ̱ŋ puɔ̱ɔ̱r ɛ thuŋ, dɔ̱ŋ lät ɛ lät luaak Kuɔth diaal. A dee luaak Kuɔth ɛ ŋi̱i̱c la bo̱o̱th dee kuany luaak Kuɔth. Rɛy luaak Kuɔth jɔɔcɛ kä puɔ̱ɔ̱r ram mi diaal, wëë luaak Kuɔth ni ciaŋ kä cɛ mal a päkɛ. A dee luaak Kuɔth ɛ car ram ɛmɔ ŋɛ̈th ɛ Kuoth. Kä dee kɛn car ɛ raan ŋɛ̈th ɛmɔ kɔaa. Duŋ ni ɣöö mi ci wä cieŋ kiɛ rɛy tëëkɛ dämɛ dɔ̱diɛn. Cäŋ ɛ kɛl thilɛ mi dee ŋi̱c ɣöö ram ɛmɛ raan Kuɔth. Mɛɛt ɛ rɔɔdɛ duŋ ni ɣöö jakɛ loc naath kɛ tɛth luaak Kuɔth. Kɛn ɛmɛ cɛ gɔaa. Christian ɛ rɔɔdɛ ɛ Christian mɛn rɛy luaak Kuɔth cɛ jɔɔc thi̱n ɛ gɔaa. Kiɛ mi jɔɔcɛ thilɛ ti di̱t ti lätdɛ ɛlɔ̱ŋ. Lätdɛ ni lät tin kui̱ni kɛn kɛnɛ ɣöö la nyuur jɛn cɛ ka lätdɛ. Kɛnɛ mɛn dɔ̱ŋ ci cakɛ cuŋ ni jɛn luaak Kuɔth. Christian ɛmɔ la naath a carä ram ɛmɔ cɛ lät Kuɔth cɛ lät. Kiɛ cɛ Kuoth lätdɛ kɛ la naath a carä nɔk kɛ ta̱a̱ cɛ jɔɔc kɛ jɛ kɛ lät luaak Kuɔth. Duŋ ni ɣöö rɛy tëëkɛ dämɛ dɔ̱diɛn. Kɛ jɛ ram di jek ti rɛydɛ kɛ Yiëë Kuɔth. Lo̱kɛ mi jiääk rɛy tëëkädɛ normal. Ɛ ram mi gɔaa ba. Ɛ dɔ̱ŋ leny ni ram mi la wä luaak Kuɔth kɛ ciaŋ mi gɔaa. Dɔ̱ŋ ɛ ram mi rɛy tëëkädɛ lo̱kɛ duer, lo̱kɛ mi jiääk. Jiääk lɔcdɛ kɛ ciaŋ mi jiääk. Ci Kuoth ɛ lath rɛydɛ nɔ kɛ yiëëdɛ. Ram ɛmɛ cualɛ jɛ ɛ Christian mi mɛt ji̱ luaak Kuɔth duŋ ni ɣöö cɛ Kuoth mɛt. Kɛn Christian da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ cakɛ lat rɛy ruac Kuɔth. Kä Mɛthiu cio̱kä 21:23 cɛ tha̱a̱ny cɛɛt ka̱n da̱ŋ rɛw. Tëëkɛ wut mi tekɛ gaat da̱ŋ rɛw. Cɛ ɣɔ̱kɛ gatdɛ nhiam, cɛ jiök di wä lɛr rɛy ka̱pɛ wal kɛ pi̱i̱ kɔn. Ci gatdɛ jiök cɛn bä wä. Cɛ jiɛn cɛ ɣɔ̱kɛ gatdɛ rɛwdɛ, cɛ jiök di wä lɛr rɛy ka̱pɛ wal kɛ pi̱i̱ kɔn. Ci gatdɛ jiök guayɛ bä wä. Cɛ cu jiɛn. Mɛn cɛ wä luny jɔk mɛn jɛn wëë rɛy ka̱pɛ. Cɛ wä jiɛn gatdɛ ci lo̱k. Cɛ wi̱cdɛ lɔ car jiɛn lɛt ɔ. Ci gatdɛ ci jiök cɛ nhɔk kɛn lɔ lɛr. Thir ɔ bä. Ɛŋa ci min go̱o̱r gua̱ndiɛn ala? Ɛŋa ci lɔc gua̱ndiɛn tɛɛr? Kɛ ɛŋa ci min go̱o̱r gua̱ndiɛn ala? Ni jɛn gatdɛ ci lo̱k. Cäŋ ni mɛn cɛ lo̱k kɛ nhiam mɛn pek gua̱ndiɛn thi̱n ɣöö ɛŋa mi ci lat wula lat. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ cuŋkɛ kɛ kui̱ Christian ni ti lat yɛ ti. Gatdɛ nhiam cuŋnɛ kɛ kui̱ Christian ni diaal. Tin jɔc ce̱tkɛ mi ci kɛn lo̱k bi Kuoth la̱t kä. Ci kɛn jɔɔr rɛy luaak Kuɔth, ci kɛn jɔɔr rɛy länä. Dɔ̱ŋ la nyuur kɛn ci kɛn lät luaak Kuɔth la̱t kiɛ lät kɛn tin kui̱ni kɛn. Christian ti rɔ̱nä kɛ Christian ti la car kɛ naath nɛy ti kɛn nhɔk bi lat Kuɔth la̱t. Jɔɔc cɛ ci kɛn lo̱k. Duŋ ni ɣöö rɛy tëëkädiɛn kɛ kɛ nɛy tin ci wi̱cdiɛn car, kɛ kɛ nɛy tin cɛɛr, kɛ kɛ nɛy tin tekɛ Yiëë Kuɔth, kɛ nɛy tin lät mɛn go̱o̱r Kuoth kɛ gua̱a̱thdä, kɛ kɛ nɛy tin di jek gɔw rɛy yieekä, gua̱a̱th tëkdiɛn rɛy yieekä. Thilɛ ti jiääk ti lät kɛn kɛ, cikɛ kɛ Yiëë Kuɔth. Cikɛ wi̱cdiɛn car, car kɛn lät ti jiääk jiääk kɛn ciaŋ jiääk cɛ gɔaa. Kɛ kɛn Christian ti ci tɔ̱tɔ̱ kɛn tin nyuɔth kɛ gatdä nhiam. Dee kɔn naath ni car i̱ cikɛ bum rɛy yieekä luaak Kuɔth. Duŋ ni ɣöö rɛy tëëkädiɛn dɔ̱ŋ lät kɛn lat Kuɔth wi̱c kɔn. Nɛy ti tɔ̱ nyuɔthɛ kɛ gatdä nhiam ce̱tkɛ mɛn jɔɔcɛ ce̱t cɛ lat gua̱n lo̱k. Kɛ jɛn ta̱a̱ nɛɛni ce̱tkɛ di̱tä. Lakin jɔɔc ce̱tkɛ mi ci kɛn a go̱r dee kɛ lat Kuɔth lat. Duŋ ni ɣöö rɛy tëëkädiɛn dɔ̱diɛn cikɛ wi̱cdiɛn car kui̱c mi lät kɛn lat Kuɔth. Gatdä rɛwdɛ cuŋɛ kɛ gua̱a̱th Christian ni diaal tin ci Kuoth jiök yes bi nɛy lat rɔ̱dan. Duŋ ni ɣöö thilɛ kɛ kɛɛk cin. Ce̱tkɛ mɛn ti nɛy diaal ti jɔɔc rɛy luaak Kuɔth. Lät kɛn lät luaak Kuɔth, wä kɛ luaak Kuɔth ni ciaŋ. Bum kɛ rɛy luaak Kuɔth. Dee luaak Kuɔth car nɛy ti lät kɛn Kuoth kä. Duŋ ni ɣöö mi ci wä rɛy tëëkädiɛn ci kɛn a lät. Cikɛ lar ni jɛ kɛ thokdiɛn bɛ ɛn bi nɛy lat duŋ ni ɣöö ci kɛn a lät kɛ thuɔ̱kdä. Ɛ thuɔ̱k pek mi di̱t ɛn tɛ̈ kä Christian tëëkdiɛn. Thilɛ mi nyoth ɣöö kɛ Christian ɛ dho̱rä. Duŋ ni ɣöö cu rɔɔdu mɛt. Buɔ̱m naath rɛy luaak Kuɔth ɛmɛ nyoth ɣöö rɛy dho̱r bä wä naath bä. Cu rɔɔdu mɛt. Nyuɔ̱n ni ɣöö mɛt ni naath. Kɛ ɣöö Kuoth ɛn di̱i̱t ɛ ram dee jɛ mɛt. Tëë Christian ku kɔn ŋa̱c ɛ ta̱a̱ kɛɛl. Mɛ Baibol man cɛ lat cɛ lat ni ɣöö lat ɛ lätkun kɛ ca ŋäc ɛ naath. Go̱o̱r ɣöö ni te nhial ɛ jɛn bi lätkun ŋäc ɛ. A diɛɛr ji̱n kɛ ɣöö tëëkdun ɛmɛ ti Kuoth kɛ ŋi̱c thi̱n. Kuoth mɛn ŋäcɛ kä guicɛ ɛ tëëk ɛn tuɔɔkä ji̱. Gua̱a̱th ɛn ti̱i̱ kä rɔɔdɛ. Ciaŋ dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k mɛ tëëkɛ ji̱ cieŋ mɛ lät rɛy tëëkdu mɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛn nyuɔth ji̱ mɔ. Ci mɛn wi̱i̱ lam luaak Kuɔth. Ɛ mɛ lät cieŋ rɛy tëëkädu. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu rɔ mɛt. Ŋuɛ̈ni ɣöö dee naath gui̱ni ji̱ thilɛ mi tuɔɔkä ji̱ ɛn naath. Ɛ la wä di mɛn ɛ naath ba di wec gɔaa. Kɛ ɣöö rɛy tëëkädu kärɔa jɛn gua̱a̱th bɛ Kuoth ŋa̱c thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu rɔ mɛt.